Bueno, podemos ver el inicio de floración en cultivo de maracuyá, en pasiflora. Es un cultivo que está iniciando la etapa de producción. Entonces podemos ver que en cada hoja va una yema de floración con un muy buen desarrollo. Más adelante estaremos subiendo información ya cuando esté el cuajado de la flor. Esto indica que se hizo una fertilización adecuada con una mezcla homogénea entre elementos menores y mayores. No olvides suscribirte al canal y nos vemos en un próximo video. Espero les sea útil y les guste.